Kalau suatu hari kamu marah kepada ayah, ayah bisa menerimanya. Kalau suatu hari kamu kecewa kepada ayah, ayah akan mencoba memahaminya. Tapi satu yang ayah minta, jangan pernah sakiti hati ibumu, karena saat ayah sibuk mencari nafkah, ibumu yang menjaga mimpimu tetap hidup. Kamu marah kepada ayah, ayah bisa menerimanya. Kalau suatu hari kamu kecewa kepada ayah, ayah akan mencoba memahaminya. Tapi satu yang ayah minta,